Nilip MSC constituency ke parlo Panjana Hawar Longcha Baptist Church along Penning Indeng Thomkep Women Seminar Amai Kedamtang Phai Kuni ni Phai ke thom marnikang sampen Chengpon tanglo Nihang Karbi Baptist Association Matithi Hekpen NKBA Women Department atum chipatir piponsi Indeng Thomkep NKBA Women Seminar pang Chengpon lo Bangswa seminar along Penning suri hini rain kore hini ningkana baha NKBA amkang kadho kabe monduli haro isira khre ke thom su se aphai chetong lo NKBA ni Maria song atum seta aningkan wang nason si krungsai lapen kacipati amai padupon bom wang bom si Indeng Thomke on pleng tanglo sayang denga tengpen arnikang sampor phai phora chiti mapor malong NKBA Executive Secretary Reverend Tenson Behri dengpen thongjai ingpupon por phai trok malompen NKBA WD amapi sangpi monju langnipi kachari pon amai long Longcha Baptist Church pastor Aparba rongpe hintensi mai ki phalam ke jaipon Bangswa hut arnama phan kirwa lun ponsi arnama nong pathepon Bangswa hut Upper Dogmoka Baptist Church Associate Pastor Dr. Anderson Togbipen kaningji ponatengke sowarlo Jasamet petke sarpi maratum amit hang acholapen osomaratum phan ka chingkhona bangke arnama menpensi inghon ponangji pusi thanpon part of me ni marli tum da ching thur nai aur samar da ching thur nai lang ke man jak kong hai chi kherang nai chi chini nai pen ni marli tum hor hai alam ke Chengpon ke dogedam ni chpirung seroi ka ching thur na thu ke chok atowar ki ne atowar ka ching hon seroi ning isi ke pen ke do thagi lahai ka che than chumum je phan isi our sai ke melo la si pu along pen ke bang tuman sarpi martun ta chi thek long po chi chini po la ke main ke ka chi pat peji pu si pu lun ke chi pat peji sarpi martum la pen son chi pat peji Bangso seminar ka padopona hut krungsaya mai pen pang Chengpon ko Bangso hut ason ka che pate setame padopon ji pusi thanpon thu Bangso mai along sangpi Lebini Ronghangpi Reverend Tenson Be Nilip MSC Pabitra Rongpi Lapen Achor Julie Signar Pi Pendanglok ke Omdong atum chetong dun Monduli Troxkia pa hini aning na chetong dun lo Fellowship kan dun Fellowship ulu tangte la bangke Fellowship of phai bangke ni no long si fellowship isi hini ke thom pu sonja bangke dobo so posi nona bang mute monduli pino phai bang si ni puthek chot lo ngasi pini ki cheng sini we ke mesen pa si cheng pon si pini non ana por bang pa chut long pa mi lo than bang atum si tami bang kli do lo than bang kli tum sami pini we por bang an kinang li pa mi lo la pen la bang so non ki ching pen kedam ki bang la pen ku pini la dang nang le rok pen dak pini na tum kidu kisung ka chitong pon duma pini an kinil tu na son ke che thek long le la pen tirikama munduli tum alang le tum arrangement pu ahin pu stami alohi aphan kideng pustami mesen pen sini tum long dun lo la supposing tu mata kiro pu Chukiola pen 100 crore la pen koila mati pen Samson inti Karbiang long live